Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, noj qab nyob zoo hnub no kuv yuav los piav txog lub chaw ua si no na yom. No peb muaj ib lub faj tau npuv na, lub faj tau npuv no nws loj thiab nws zoo nkauj tshaj plaws li na. Yog leej twg xav yuav no ces peb yuav muab muag, peb yuav tham muag rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na, ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Yog hais tias nej leej twg xav tau peb cov koob thaij lossis peb lub faj tau no no ces hu xov tooj tuaj rau peb, peb yuav muab, peb muab muag rau nej. Lub no ces nws kuj ho zoo kawg li na, tsis muaj ib qho uas yuav piam li na. Lub no nws haj tseem uas zoo tshaj plaws nkaus nkaus li na. Kuv qhib rau peb sawv daws tau saib os. Kuv yuav qhia me ntsis rau nej na. Nej pom nws cig cig no ntag yom? Nws cig cig no nws cig muaj ceem kawg na. Nws cig muaj ceem kawg nkaus li. Kuv qhia no, no muaj plaub ce kooj tis na, ntawm no yog tus kooj tis uas nws ncig na. Kooj tis nws ncig tom no kuj yog ib tug kooj tis thib ob thiab. Ntawm no na yom, nej tau pom ntawm no na, ntawm no kuj yog tus kooj tis thib peb na, nws tseem ncig tau muaj ceem tshaj plaws. Tus no kuj kooj tis thib plaub thiab na yom, nws kuj ncig muaj ceem kawg thiab na. Nej pom ko, nyob rau ntawm no nej pom na, ntawm no ces yog cov no yog cov uas thaiv thaum ya mus lawm tim tej hav zoov hav ntoo tej, zoo li tej tw no yom, laug saum tej no na, ces nws kuj ntsoov tau mus lawm thiab na yom, tus no kuj hle tau na. Nej xauj kuv npe nej saib yom. Kuv npe, kuv muaj yooj yim tsawv na. Kuj hle tau tab sis mas muaj yim ceev tsawv ces kuv mam hle na. Nej xauj kuv npe, cov tais taw no muaj plaub txhais na, muaj plaub txhais tais taw no na, ib txhais na, txhais no txhais ib na, txhais ob na, txhais peb, plaub na, plaub txhais ko taw na, cov ko taw kuv hle tau ces tib phooj ywg sawv daws txhua txhua tus, nej xauj kuv npe ko taw no. No yog dhos teeb lawm sav yom. Yog yus muab cov ciaj coj hle no ces hle tau lub no los na. Ho nej xauj no ntawm lub roj na, lub roj no, lub roj no kuj yog ib lub roj loj loj kawg, ya tau muaj 30 feeb na, ya tau muaj 30 feeb sij hawm na, nej nkag siab yom, ya tau 30 feeb na. Lub no vam txiv xij koj yuav muab coj tsoo tom lub tom no na yom, muab tsoo ya na, muab tsoo ya tom lub tom no, los nws yeej tsis ua cas kiag li. Nws yeej tsis muaj teeb meem dab tsi, lub no nws tseem ncig tau zoo heev li. Leej twg xav yuav coj mus ua si lossis coj rau me nyuam yau ua si lossis tus neeg tus kheej ua si kiag los nej hu rau peb, peb muag rau nej thiab. Tsis tas li ntawd los nej xav yuav ces nej mus yuav saum mam xav haum na, saum mam xav haum ces nws kuj tsis tshua kim tau thiab mas. Faj tau Pro no yom, faj tau npuv Pro no kom nej paub li ntawd. Faj tau npuv Pro no kwv tij phooj ywg sawv daws txhua tus, nej twg xav yuav ces mus yuav saum mam na, saum mam xav haum, khwv nkov daug tsawg tsam ko no xwb ces muaj ntau na, ces nej mus yuav saum mam xav haum na. Ces ua tsaug nej sawv daws txhua txhua tus, nej tseem pab saib txog peb txoj video no thiab. Nyob rau nej sawv daws txhua txhua tus, yog tias leej twg tsis paub yuav no ces hu rau peb, peb qhia kwv feeb rau nej mus yuav na. Lub no ces nws kuj pheej pheej yig thiab xwb na. Nyob zoo ua tsaug nej sawv daws txhua txhua tus.